Takanna, takanna. Oj. Tassa immaqa illit puisilaartuuvutit. Aamma imeqarpoq. Ja. Takanna oqaasii taanna tamatta tusartarparput nalunngilarput. Tassa isumaqarpoq, isumaqartittarparput, tassa neriniaritsi. Unnummullu aamma nerissuugut, igassuugut, assigiinngitsunik, tallimat assigiinngitsut nerisassat piareersarnikuugagut. Igaqatissara imaluunniit ikiortissara qanoq taasariaqarnersoq Kalistat aajuna saninniippoq. Aperilaarniarlugu una illit suminngaanneerpit, sumi inunngorpit? Innerulalimmi. Tassa Nunatta Kujataani savaateqarfik inunngorfigaara periarterfigalugulu. Illimmi? Uanga Nuummiorpoq, Nuummiuvoq. Nerisassat assigiinngitsut takussavasi tassaapput nipisasuaa nutaarsuaq, mattak allatulaaraasiit immaqa naluara allanut uannut allaavallaanngikkaluarpoq siallugit mattaat. Taava aamma pølsit, umimmaap neqaani pølsiliaq aammalu Finlandimioq. Qanormaa taasara taanna? Tuttorsuaq. Tuttorsuaq. Tuttorsuarmit neqaani pølsiliaq. Igamut assigiinngitsunik akullugu igaaq. Taava aamma eqqarsarpugut, tassami eqqarsarpugut. Ikkutereerpagut qiporaq. Japanimiusut tupajaarngaasiit uanga nuannarisakka taakkua. Aamma sassaalliutigissavarput. Aallartiinnaqisaagut. Qaa. Taava siullermik tassa aajuna ullaaq pisaq maani Nuummi. Nutaarluinnaqqissaaq suli anersaartarunarpoq uakkuluuk. Inequnanngivikkaluarluni kisianni iluaniittut mamartorujorujorujussuupput. Suli tassa uummarip anersaartorniarsarisukassaavoq. Aana, quinissaalaarlugu. Tassa ugguuna immaqa. Aluu, qaagit, uunga. Taava suai. Nassariniarsarissavagut ajornanngitsuarakasiuvoq. Tassa pisiarineqarsinnaasaraluarput. Pisiniarfinni neriinnariaat kisianni nutaajulluni suut tamarmik mamarnerusarmata. Una ullaap tungaa pissarsiarineq aammaluunniit oqimaaqaaq. Tassa taamaaliinnariarlugu. Haa, ana, ana, haa. Suut. Uumaanni pisassaagaluit milliardit. Aajuku. Suaat kisiisa atussagatsigit taakkua sammiinnassavagut, sinnera aamma soorunami atorneqarsinnaavoq, nerpeqarpoq. Atagu tassa. Taava makkua atussannginnatsigit immikkoortilaarpakka. Haa, aajuna tassa suaa. Ilassuaa. Taava. Saleqqaartussaavoq, salingaatsiartariaqassooq. Taamaaqili. Takusinnaavarsi makkua piiartariaqarneq tamarmik. Puui, qanoq taasarpaat? Uangaasiit naluara. Tassa. Taanna nalunaartigu. Kisianni ukua soorunami pooqarami taakkua suapparujussuit. Aamma makkua tassa. Tinguisa, ila tinguisa, ila. Taava kuutseqqinaarlugit. Kisissinnaagaluaruni qassiussaagaluarnerput. Ilamininnguit tassa aamma soorunami annaasarpugut. Aamma makkua tassa. Aagigattaqartarput. Tamakku tamaavisa peertariaqarput. Iluamik suliarissaat. Sulisuat mikisunnguupput. Tassami aamma marsiugami suli. Kisianni ukioq manna assorujussuaq siusissumik nipisaqalerpoq. Aamma kiatsillaratta februarimi. Nipisanaasiit tassa. Aamma qaammatisiutit isiginnaartarsimagunannginnamik. Maani nunatta qeqqata missaani qanoq ilisuupput? Tassa februar naalernerani tassami, naatsorsuupput. Imaatertarpat, suffisarpat. Aasakkut, juunimi. Aasariartornerani. Tassa sila kiassusaa apeqqutaasarpoq. Tassami nunatta kujataani piaalaarnerisartut nalunngisarput taava avunnarpariartortillutik. Tassami ilaanni nunatsinni assigiinngitsunik. Soorlu ammassat eqqaavakka. Kujataani mikisuarannguusarput. Avannaani angisooq tassa sinersortarami, alliartortarami. Tassa. Taakkua manni aserorneq ajortut. Qanorluunniit pigaluaraanni. Taava taanna siulliutassarput mattak siatassaq erniinnaq saassinnaassavarput ukua nuakkuluit eqqissisimaartilaariarlugit. Taakkua suut tusaamasut illit oqattaarnikuuit maani Ruslandikkuni? Ilaana. Beluga. Beluga kaviar. Tassa silarsuarmi akisunerpaat. Aamma mammaqaat. Kisianni akilerneq. Ukua aamma uanga paasinerpara sooq kusanartumik poorlugit. Massakkut tunniarneqartarpoq soorlu oqaatigiga nunatsinni piareerlugit. Kisianni igalaaminermik kusanartumik ilaa akimik ersittumik. Taama qalipaataa kusanartigisaq. Aamma nunarsuatsinni, nunarsuup sinnerani tunineqarsinnaassagunaraluarpoq. Ilisarivagut tamatta ilaa. Taamatut aamma nerinnarneqarsinnaapput. Mattak massakkut. Qaqutigut nerisalerunarparput. Kisianni utaqqiisaa qaqusaqarluni massakkut sanneratut nerriviup qaavani iliinnarlugit. Tassa imaappoq. Una. Ugguuna aqqusaartilaariarlugit manninnut. Neriuppugut manniit ajussanngitsut aamma taama isikkoqarput. Kisianni tassa. Taakkua ukua kalaaliugamik, ukua qallunaat. Naapikkaangamik qanoq pissuseqartarnersoq taanna pissanganartuusarpoq. Taava uanitsullaartarmat raspimut. Raspimut puussagatsigit. Soorunami aamma qasilitsut. Taratsullu. Tassa. Taamaaliorneq. Uani mamaqutaasarami. Uanga isumaga naapertarlugu. Ilanngutilaarlugit. Taava tassa. Akorneqarsinnaagaluarpoq assigiinngitsunik. Naatitakujunnik aamma peqaraanni mamaqutaasarput assigiinngitsut atorlugit. Nå, tassa. Mannimmut. Ussassuaq utertarpagut tassa asareernikuugattami. Naggataatigut IF iluarsaattaratsigu tukalaaraluartaraangat apeqqutaannaq ajorpoq. Taava taakkua siulliukkutsigit. Uanga suliarilaarpakka taakkua ilaa. Tassa uunga. Ja, ja. Tassa. Ja. Taanna aqqut atuinnissavat. Uanga misilittartaarnikuuakka taakkua. Taqqavani ilissi aammaasiit immikkut mattattortassuusi imaluunniit? Aamma tassa. Soorunami ukua tikaagulli mattat uagut sungiusimaneruarput taqqavani. Ukua suli maanngaanniit aamma qaqutigoornerigami taqqavani pissarsiarinarnissaat. Kisianni tassa. Aamma takkutilernikuupput ingattamukkini kimilliunerusunik. Uumasut ingerlanerit aamma. Uanga meeraallunga maani Nuummi. Kangerlummi tassa takusarpagut qilalukkat. Tassa qaqutigoorujussuaq qilalukkartarput. Qaqutigoorujussuaq aamma takussaajunnaartut oqaatigineqarsinnaavoq. Ui, kangerlummiigatta tassa meeraanitsinni qaqutigoorujussuaq mattatsertarpoq. Taamaammat aatsaat uanga inersimalereerlunga mattat mamarilerpakka. Ilissimi suna soorlu natsersuit tamakkua soorlu savat eqqaasanngillat. Sava, sava, sava ila. Arlaannik saviliortittussaavakka. Nå, tassa taakkua piareerput. Ila. Siassavagut. Uanga siatsissuunga illit tullissaa piareersarniaruk. Taamaappoq. Aana punneq. Siullermik. Taava uuliamik ilalaassavara oliiviolia. Mamaqutaasarmat aamma immikkut. Punneq tassa immumminngaanniit sanaajugami. Ukulu naatitaninngaanniit uulia sanaajullutik. Akulerutsillugit ajorneq ajuugipput. Taava sakkortusilaarlugu immaqaat. Sumiinnerput massakkut. Tamakkersortilaaruk. Taanaqaaq sunaaffa 1 meter. Aa. Tassami. 12-imut. 12-imut, aarit, tassa tamakkersulerpoq. Olivin. Olivin. Olivin allaavoq. Tassa punneq annertungaatsiaq, uulia annertungaatsiaq, misuttaramik raspit. Taava sivisulaartumik kaajallatsittaqattaarlugit siatassaapput. Taava naggataatigut pinnersalaarlugit, citronilerlugit mamaqateqarniarput. Immaqa sakkugillaarsinnaavoq massakkut. Uanga aqutsisoq. Naap. Taakani illuatungaani igasoq. Kaptajn. Kaptajneq. Tassa. Ajunngilaq imaat sakkortusinnaasoq. Taava. Sivisulaartumik siattariaqassapput kaajallatsitaqattaarlugit. Immaqa tamakkerluaneratsigit. Ila. Immaqa imaattuinnarsinnaavoq. Ila, ja. Uanga angerlaassassanik immikkoortitsigaluarpunga. Tassa tamakkersortoriarlugu. Tamakkersorpoq. Ajunngilaq. Tassa immaqa taama amerlatigisut. Naluara minutsit. Akunnerup affaa missaani tassa. Matunagit. Naggataatigut tamarmik kajortippata matujumaarparput sakkuillillugu. Taava tassa sikaavillu soorlu. Aamma ilaatigut atorneqartarpoq uuliamik, uuliamik siallugit, tassa uuliamik poorlugit. Aamma taamaaliortoqarsinnaavoq kisianni uanga taamatut punnertulerlugit. Iluarinerusarakkit. Imaat, qanoq oqassuunga, pølserniarfissunnittarnermi uuliaannarmi siallugit taamaalillutik. Tassa imminut paarusaassapput taamaallaat tassa. Imaat. Paarillualaaginnarlugit. Taava tullissaa immaqa aamma piareersarsinnaalisagaluarparput taakkua nakkutigitigalugit. Immaqa. Qipoq. Tassa qiporaq. Unnikuuara nalunartariamik qiporaq. Ilai utoqqaat, ilai inuusuttut. Tassa pisarineqaraangamik taanna ukiui apeqquteqarneqarsimasarunnannginnamik. Aamma tassa tamakku ila ilaatigut mattusorujussuanngortarami. Taamaappoq. Ilai aamma sivikitsunnguamik tassa aqitsuinnanngortut. Ilai sivisoorujussuarmik uullugu. Kisianni oorusaarlugit taavalu tuulaartarlugit ajassaatinilluunniit tassa. Una ajunngivippoq aajuna aamma piareeqqavoq. Aamma qerisut. Taamaalillugit saattuaraanngorlugit nerinnagassat sorilerlugit. Aamma ukua sorilerneqarsinnaapput imaluunniit. Tassami takussavarput naammassippata. Tassami soorlu sallaatimik qalatsikkiartorlugit. Tassa taanna pingaarnerpaaq. CBC taava. Taanna pingaarnerpaaq. Mattutsippallaartarsimanngillat. Aammalu isinut tassa nerisassat uanga taamatut isigisara. Mamarunarsarlugit ila isigiinnarlugit mamarunartut nalunngikkaluarlugit suusut kisianni sassaalliutigineqarnerit pingaartorujorujussuuvoq. Ukua kigutaasaqartulluunniit nerisinnaasavat. Taava sulerlugit tassa. Sinuuppinnguamik taava naatsiiamininnguanik. Taava aasiit aamma pinnersalaarumaarparput. Kartoffeli. Ilissi taama, sooruna ilissi kartoffelinik taaserisi? Qanoq ateqarami? Naatsii. Naatsii. Taqqaana naatsiiagut uagut amerlasarnermi. Ruuallu, radisillu, kartoffelillu. Tassami qallunaat kartoffelinik taasarmatigit. Sooruna ilissi aamma? Tassa. Aamma ruuan. Ruuan taasarpaat. Inuumoorput. Taanna uagut naasuuterput. Salquttaq. Asiliuna. Aamma piumasaarsunaarluni ajornarmat igalluni. Matilinnakkalaalaalerluni maanna aamma. Naamerluinnaq. Aamma. Tassa. Oqarniarta naammassisoq. Ja, naammassivoq. Taava sinuuppilerlugu naatsiiaqqanillu akullugu kissartunik. Una nillornikuugami. Ja. Tassa, taamaallaat. Qallunaat Nunaanninngaanneersut pinngitsoorsinnaaneq ajoratsigu. Una nerisassaq kissartoq, kissartortuutissarput. Issa misilillugu asuliinnaq igaassaarullunga pulaartoqarlunga. Pølsiteqarlunga Finlandimi pisinikuugama. Tassa tuttorsuaq. Naa, aajuna umimmak. Umimmak. Tassa nunatsinninngaanniit una tuttorsuaq. Tuttorsuup pølsia. Taava qanoq taasariaqarnerpoq immaqa biksemagitupajaaq kisianni allatulaarngaasiit. Baconileriarlugu taakkua imminut paarerujussuupput. Taava ukua pølsit aamma ilanngullugit. Aatsaat umimmak pølsiliaq misilissavarput. Qalarujussuupput. Aa, tikka. Ajoraluartumik fjernsynikkut tikka. Naamasinnaannginnamik inuit. Nammineq misilikkunik immaqa. Taava naatsiiat ukua uulaareernikuuagut sivikitsunnguamik. Tassa taamaattumik qanoq taassanerpagu. Tassa qaarsillarpumagaanni tassa taakkua ilaasariaqarput. Taakkua pereerpata. Issatsilluarpata. Taava ukua ilanngutissavakkit. Suusoraagit. Takusinnaavat. Tassa uanga nammineq suliarigakkit. Aa, taakkua suliarigakkit. Ila pikkorinnga. Ja. Tassa pæret, iipilit, aamma suut? Iipilit. Iipilit pærillu ila. Ja. Taava naggataatigut aamma banaani ilanngukkumaarpoq. Aa, ukua akuutissat naggataatigut aamma mamarsaatissat. Qanoq assigiinngitsorpassuit. Ja. Akulerutsillugit taava salvie. Taakku sunaakua? Nasuara takussavarput. Taava una kaariasunnitsoq, naasoq kaariasunnitsoq. Taakkua ilanngullugit. Ukua tassa qalaarusaaginnassapput. Oliamik atuivunga. Punneq margarinaluunniit atorneqassanngilaq uanga isumaga naaqeqqorlugu taakkunani. Taava tassa qanoq tamakkersornerpoq? Ja, tamakkersorpoq. Tamakkersorpasinnginnami. Immaqa uunga nuullugu. Aa, tamakkersortukassaaq. Taava tassa ukua naatsiiat tassa aamma aserulaaraluaruni ilaa. Ajunngilaq. Tassa. Taava qanoq 10 minut? Immaqa sivisunerussaaq. Minut 10. Immaqa 15. Aamma naatsiiat ilaqqissinnaagaluarput. Ukua naammakkallarniarput. Ja, ja. Taava qalavitsinnagit ukua ukuninnga akulaartarlugit aamma mamassusaa makkua naatitat sunniuttaramik pølsimut naatsiianullu. Aamma makku aamma akuleruttussaasimavoq maannakkut immaqa. Ja, immaqa sorliussanerpoq, immaqa una kaaria. Aa. Taava taakkua nerilerutsigit tassa iffiaqarpoq flytsi kissalaariarlugu saniatigooralugu. Taakku. Ukua allat nerisassagut qaarsillarnarujussuannginnamik kisianni una qaarsillarnartorujussuuvoq. Sorliit atorpigit taanna kaaria? Aa, ja. Aa. Tassa naatitat katersornikuusakka Qallunaat Nunaanni. Naa, taanna kaaria. Qanoq isikkoqarnersoq takulaariartigu. Ja, kaaria taamatut takorloorneq ajoraluarpoq. Kisianni naamallugu. Soorlu oqulaarta. Naa. Taama isikkoqarpoq. Taama isikkoqarpoq, taama isikkoqarpoq. Soorlu imaattunik assigupput. Qamani taakku taasarniarparput. Orsuaasanut, orsuaasanut soorlu. Orsuaasanut isikkui, suu. Kisianni kaariasunnittoriarujussuupput. Mamarsukuluulissaqaaq taama kaari mamartigisoq. Ila. Ukuuku assigiinngitsorpassuit katersukkakka ataatsimoortillugit sinnikui. Aajukua tassa. Ilaatigut citronisunnit, ilaatigut sukkulaatisunnit, ilaa kaariasunnit, ilaa. Ai. Ilaa, ajoqutaannavianngillat. Taava imminut paarilaarallassuuvoq naatsiiat aqilinnissaata tungaanut. Taava naatitanik nutaanik pinnersaarumaarpunga assut naggataatigut. Pølse assigiinngitsut atorneqarsinnaapput, aamma neqit assigiinngitsut atorneqarsinnaapput. Uanga pølse aamma misilinnikuuara Spaniamiut pølsiliorlaqqissorujussuuvoq aamma Italiamiut. Tamakkua immikkut mamassusillit sviineriillit. Allarparujussuit. Una illit nammineq misileraallinassaat. Uanga, suu, uanga taanna pigerusuppara, nammineerlunga misileraallunga. Naluara, illit immaqa eqqarsaatigisimagaluarnerpaat. Illit paarilaarniaruk, uanga taava suaat naammassiniarsarissavakka. Tassa akussiaq naammatsipput, aat. Makkumi eqqarsaatigalugit. Nå, tassa taakkua, tassa annertunerussanngilaq. Naggataatigut pinnersaatit. Ukua aamma sinneri atorusukkukku atorsinnaavatit. Ja, ja, tassa. Asulersuaq. Ilumut. Suli pilussinnaanngilagut. Kisianni kartoffelit naamannguatsiarput. Aa, ilaana. Tassa, ilaana. Ilaana, ilaana. Nå, issaarsimavusi. Aallarniutissasi mattaat siatat assigiinngitsunut akoorlugit. Takusinnaavarsi. Mamartorujussuusarput. Takanna, takanna. Tassa immaqa illit kuisilaartuuvutit. Aamma imeqarpoq. Ja. Aamma sillu. Qaaqusut. Nita imeq. Nuuk imeq. Ja. Qujan. Tassa akuulaartarpakka assigiinngitsunik igaakka tulluartutut isigisannik. Hans Peter, ja, imermik. Qujanaq. Imeq. Aggoreerlugit taava siallugit. Aggoreerlugit uulaariarlugit. Imaat qanattumut taratsilaarlugu qanatseriarlugu ikillugit minutsit 10 tigusinerpaat. Taava nillorseriarlugit mikisuararnertillugit. Citroni, ja, citronerup ikani. Citronimik imaattulaarlugit aamma amerutaasarpoq. Suna? Uanga pissannginnama. Aamma ussillattaarnikuugatsigit. Igallunimi una tassa aamma paarsillarneq. Usseqattaalaarlugit iga. Ukorsiinnguinaasiit nuannaarteqarsimapput tassa. Nerorujorujussuassuugut. Qujanaq. Kalistat qujanaq taqqamani igaffimmi ikiorarma. Tassa ikkaanaapak. Illit aamma pikkorilaaqaat. Qujanaqaaq. Skål. Nittartakkatsinni nerisassiornermut tunngasut tamarmik uaniilissapput. w.knr.gl titarneq uingasoq nerisassat. Imaluunniit fjernsynikkut tekst-TV qupperneq 700. Du kan se alle opskrifter på de retter, du lige har set på www.knr.gl/mad eller på tekst-TV side 700.